Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, văn hóa văn nghệ, nanao klep kơjăp amăng tơlơi hơdip dơ̆ng kơ ană plơi Khmer. Tơm thŭn rơgao, hrŏm hăng tơlơi pơtrŭn bruă kơnuă kơ Đảng hăng kơnuk kơna. Tơm čua năm tơm Khmer, tơm sang hră dân tộc nội trú, ƀơi kual năm đồng bằng sông Cửu Long laĭ hrŏm, hăng ƀơi năm kơ tring Kiên Giang laĭ ha sa. Tŏ mŭt hrŏm hăng tơm anai apăn bruă kơ kơnuk kơna, pơgơ̆r pơtô glaĭ nghệ thuật brơi kơ ƀing hlăk ai hmâo muai. Kăn kơ mơ̆ng anŭn, ngă pơjing rai tơnŏk ngui klă yom, pơtô tui tơlơi klă rơgơi gah văn nghệ brơi kơ ƀing hlăk ai hmâo muai. Mŭt hrŏm wai lăng djă pioh, tơm tơlơi yom yua, kơ tơlơi phiăn juăt gru krua, amăng ană plơi pla mơnuih Khmer. Anai lĕ, sa tal pơhrăm pơjuăt kơ câu lạc bộ văn nghệ chùa thứ năm, xã An Thái, kual An Biên, tring Kiên Giang. Câu lạc bộ pơjing rai, lơ̆m thŭn 2022, hmâo 20 čô, lĕ ƀing hlăk ai hmâo muai, ƀing hmâo muai sang hră amăng plơi pla. Tơlơi anai, ăt pơƀuh brơi tơlơi hur har kơ ƀing hlăk ai, gah hăng văn hóa văn nghệ gru krua. Kâo răm pi tuč noh, pi tuč. Tại kâo khĭn ngă lĕ ƀơ̆ng ôn ta răm sơbai. Kâo hơ̆k khăp văn nghệ mơ̆ng hmâo muai. Kâo ƀuh ƀing ayŏng amai suang hiam đơi. Yua anŭn kâo kiaŏ tui hrăm. Mơ̆ng blung kâo suang ăt tơnap mơ̆n. Tơdang anŭn kâo brư̆ brư̆ juăt tui. Lơ̆m mơguah kâo nao hrăm. Lơ̆m klăm mơ̆t kâo rai pơ čua. Đăm hrăm suang hrăm hăng ƀing gơyut. Kâo tâo rian ngă sian djŏp hĭ kâo hmâo răm hmâo čup pŭ mă ƀơ̆ng ôn. Kâo ƀuh suang ăt tơnap mơ̆n. Samơ̆ sa rơwih kâo hrăm pơjuăt, kâo ƀuh ăt amoñ. Hăng jai hrơi, kâo suang jai klă hloh, hăng hiam hloh. Ră anai, kâo dưi suang tơlơi suang saravan, rŏm wŏng, rŏm kơƀač Khmer. Rŏm wŏng, rŏm băm, hai rŏm kơƀač Khmer. Ayŏng Danh Ẩn, lĕ pô klep kơjăp hăng tơlơi mă bruă văn nghệ chùa thứ năm, mă mơ̆ng thŭn 2013. Lơ̆m pơjing câu lạc bộ, ayŏng tŏ tui pơtô brơi tơlơi thâo juăt, pơƀuh brơi gah nghệ thuật brơi kơ ƀing hlăk ai hmâo muai, hmâo muai sang hră. Kiaŏ tui ayŏng Ẩn, tơlơi bruă pơtŏm glaĭ ƀing hmâo muai, bưp lu lin tơlơi tơnap tap. Samơ̆ dưi hmâo tơlơi lăng ba kơ anai năm, kơ čua, hrăm hăng tơlơi hur har gah văn nghệ, pơtrŭt ƀing adơi, mŭt hrŏm amăng câu lạc bộ. Ră anai, ayŏng Danh Ẩn, phŭn lĕ, pơtô pơjuăt brơi ƀing gơñu, pĕ tơm mơta čing gong ngŭ ăm, tơm tơlơi suang, tơm hơdră pơƀuh brơi păn ao gru krua gun juăt, amăng tơm tơlơi ngui prŏng kơ ană plơi Khmer. ពីតូចដល់ធំ ខាងស្នេហា ខាងសិល្បៈ ហើយដើម្បីដឹកនាំបងប្អូនហ្នឹងរៀន Mơ̆ng hmâo muai, kâo hơ̆k khăp gah văn hóa nghệ thuật Khmer. Yua anŭn, kâo pơtô glaĭ ƀing adơi amăng câu lạc bộ adoh suang. Mơ̆ng anŭn, tơlơi phiăn juăt kơ mơnuih Khmer, amra dưi wai lăng hăng pơtô tui. Yua kơ ƀing adơi pơ anai, huĭ thâo tơlơi Khmer, hăng huĭ adoh tơlơi Khmer. Samơ̆ phŭn lĕ, juăt juai kơ tơlơi Yuan đôč. Yua anŭn, kâo pơtô pơjuăt brơi ƀing adơi pơ anai, thâo wai lăng djă pioh kơ nghệ thuật gru krua gun juăt kơ djuai mơnuih. Tal sa lĕ, ƀing gơñu khŏm hmâo tơlơi hơ̆k khăp gah văn nghệ. Tal dua, kâo khŏm nao rơkâo ƀing amĭ ama kơ gơñu, hăng dưi hmâo tơlơi tŭ ư kơ gơñu, brơi ană bă kơ gơñu rai pơ anai hrăm adoh suang. Đăm wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua kơ djuai mơnuih Khmer. Tơm thŭn rơgao, huyện ủy, gong pơ ala ană plơi, tơm anai apăn bruă, tơm tal kơ kual, lăng yom biă mă, truh pơ tơlơi mă bruă nghệ thuật kơ ană plơi djuai mơnuih Khmer ƀơi Đài Nam kơ kual. Gah hăng câu lạc bộ văn nghệ kơ chùa thứ năm, khŏm laĭ lĕ, ƀing mơnuih mă bruă kơ tơlơi mă bruă văn hóa kơ kual, ăt kar hăng kâo anai, mơak biă mă, kơnang mơ̆ng tơlơi lăng ba hur har biă mă kơ thượng tọa trụ trì chùa thứ năm. Ƀing gơmơi ăt gum djru brơi lu biă mă, mă mơ̆ng lơ̆m pơjing rai, truh pơ ră anai, ăt tŏ djă kơjăp tơlơi mă bruă, đăm ƀing adơi, hmâo tơlơi thâo juăt adoh suang. Wĭ wăng pơ anăp kơnh, ƀing gơmơi mŭt hrŏm hăng čua, đăm pơdah ƀing mơnuih mă bruă, hmâo tơlơi thâo rơgơi, mŭt hrŏm amăng tơm anih pơtô pơjuăt kơ tring, đăm ƀing gơñu glaĭ pơpŭ brơi amăng câu lạc bộ, jai hrơi jai klă hloh. Chùa thứ năm, dŏ ƀơi xã Nam Thái, kual An Biên, lĕ tơnŏk hơdip dơ̆ng gah tơlơi đaŏ, kơ rơbeh 300 sa anŏ Khmer. Tui tơlơi phiăn juăt kơ ană plơi, juăt pơgơ̆r dŭm tơlơi ngui prŏng amăng chùa. Tui Hòa thượng Danh Nơ̆ng, tơlơi hơdip kơ ană plơi amăng plơi pla ră anai, hmâo laih lu tơlơi pơplih plơ̆ng. Yua anŭn, tơlơi mă bruă tơlơi ngui prŏng, ăt dưi ngă bruă hmâo tơlơi yom prŏng hloh. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă pơjing rai câu lạc bộ văn nghệ, dưi hmâo ană plơi Phật tử tŭ ư biă mă, mŭt hrŏm tơngan, đăm wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua kơ djuai mơnuih. បានបង្កើតក្រុមសិល្បៈវត្តព្រែកប្រាំ គួរតែត្រេកអរណាស់ ពីព្រោះអីថាវត្តមួយ វត្តព្រែកប្រាំ ដាច់ស្រយាល Kâo ƀuh tơlơi bruă pơjing rai câu lạc bộ văn nghệ chùa thứ năm, lĕ tơlơi bruă ba glaĭ lu tơlơi yom yua, ană plơi bă kơ mơak soh, yua kơ chùa thứ năm amăng kual dơlăm kual ataih. Yua anŭn, lơ̆m dưi hmâo kơnuk kơna lăng ba, gum djru pơjing rai câu lạc bộ, Jing lăm rĭm wơ̆t čol čơnăm tơmai, sen lŏn ta, ƀôdah ŏk ăm ƀŏk, ƀing adơi pơƀuh brơi, pơƀuh brơi ană plơi, đăm ngui mơak, amăng tơlơi ngui prŏng. Mơ̆ng anŭn, mŭt hrŏm tơngan, đăm wai lăng djă pioh kơ văn hóa văn nghệ gru grua gun juăt kơ djuai mơnuih Khmer, kăn kơ mơ̆ng lu tal rơnŭk. Pŏk tơlơi klă hloh, đăm ƀing ană amôn djuai mơnuih Khmer, hmâo mông đăm pơƀuh tơlơi thâo juăt kơ adoh suang. Anai lĕ, tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih Khmer, hăng tal rơnŭk hlăk ai ră anai, kiăng hmâo bruă jao đăm wai lăng djă pioh. Hrŏm dơ̆ng, čô Khmer ăt hmâo lu tơlơi yom, amăng anŭn, yom prŏng hloh dơ̆ng lĕ, lĕ tơnŏk đăm pơđĭ tui tơlơi phiăn juăt gru grua gun juăt, pơhră tơlơi pơhiăp kơ djuai mơnuih. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă pơjing rai câu lạc bộ văn nghệ ƀơi čô, đăm ƀing ană amôn, đăm adoh suang, mŭt hrŏm pơđĭ tui tơlơi phiăn juăt gru grua nghệ thuật Khmer, hmâo tơlơi tơ̆k djơ̆ klă biă mă, truh pơ ană plơi Khmer amăng plơi pla. Anai lĕ, tŭm tơlơi pơƀuh brơi, pơư pơang tơlơi pơplih plang kơ plơi pla, pă blai kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih, amăng hơdră ngui ngơr gah văn nghệ ƀơi čô sŏk suai, kual hŏn đơ̆t. Djơ̆ mông čol čơnăm tơmai thŭn 2023, bruă djă kơjăp tơlơi bruă pơkơ̆r rĭm thŭn tui anai, mŭt hrŏm gum brơi nghệ thuật quần chúng amăng ană plơi Khmer Kiên Giang, tui wai lăng djă kơjăp, hăng čeh rai čeh đĭ tui. ក្រុមសិល្បៈរបស់វត្ត មានន័យថាយើងរក្សាប្រពៃណី Tơlơi phiăn juăt Khmer jing hmâo lu, tơmŭ krŏp tơngan kơkuh nao rai, ăt lĕ tơlơi phiăn juăt Khmer, păn ao gru grua gun juăt, hăng khul văn nghệ kơ čô, ăt wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt nghệ thuật Khmer. Amăng anŭn, hmâo tŭm tơlơi suang, kar hăng suang kơkuh mơak, tơlơi suang apsara, tơlơi suang pơpŭ nao rai, tơlơi suang kơđuh pơđông, đăm wai lăng djă pioh, pioh pơtŏ klă rơnŭk tal tơdơi, đăm thâo krăn, ƀing ta lĕ ană amôn kơ mơnuih Khmer, khŏm thâo kơ tơlơi phiăn juăt gru grua. Kah hăng sư, hrŏm hăng thượng tọa trụ trì kơ čô, pơjing rai khul văn nghệ, lĕ đăm rơnŭk hlăk ai, ƀing mơmơi, ƀing ană amôn Phật tử thâo krăn kơ tơlơi phiăn juăt Khmer. Khul văn nghệ quần chúng Khmer ƀơi čô sŏk suai, tui pơjing rai, hăng djă kơjăp giăm 10 thŭn rơgao, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ tơlơi mơak kơ ană plơi Phật tử. Samơ̆ ăt tŏ lĕ, tơnŏk ngui klă yom brơi kơ ƀing hlăk ai mơmơi, ƀing mơmơi sang hră. Hăng tơlơi khăp kơ văn hóa văn nghệ kơ djuai mơnuih, ƀing gơñu, ƀu lăng tơlơi tơnap tap, gơñu hrăm pơjuăt, hăng pơƀuh pơpŭ brơi ană plơi amăng plơi pla pô, hrŏm hăng rơngiao plơi. Amăng plơi pla, hmâo lu mơmơi, ăt hor khăp tơlơi adoh suang. Yua anŭn, lơ̆m mŭt hrŏm amăng khul văn nghệ amăng čô lĕ, gơñu mŭt hrŏm pơhrăm pơjuăt, mŭt hrŏm wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. Kâo ăt tui nao pơƀuh brơi ƀơi lu tơnŏk, kar hăng plơi prŏng Hà Tiên, Rạch Giá, Long Xuyên. Mă mơ̆ng tơdơi kơ kheng ruă Covid 19 truh ră anai, kâo huĭ nao pơƀuh brơi lĕ, phŭn lĕ, pơƀuh amăng mông čol čơnăm tơmai, amăng čô sŏk suai, rĭm wơ̆t tui hmâo mông pơƀuh brơi, kâo ƀuh ư ang biă mă. Kâo gir kơtir, jak iâu ƀing gơyut gơyâo hor khăp hrŏm hăng kâo, đăm hrăm pơjuăt hrŏm hơbĭt brơi mơak, đăm wai lăng djă pioh kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih Khmer. Danh Thị Mến, mŭt hrŏm amăng khul văn nghệ kơ čô sŏk suai, rơbeh 8 thŭn anai. Ñu laĭ brơi, tŭm thŭn hlâo adih, đăm pŏk tơlơi klă, gum brơi khul anai, pơtŏ tui tơlơi yom yua, pơtŏ tui klă biă mă, kơ tơlơi thâo juăt kơ ƀing mơnuih amăng khul. Phŭn lĕ amăng tơlơi bruă văn hóa nghệ thuật, sang čô hmâo jak iâu ƀing mơnuih juăt rơgơi, đăm pơtô brơi tŭm tơlơi suang, tŭm kỹ thuật adoh, đăm gum brơi ƀing mơmơi, hrăm pơjuăt brơi klă hloh. Hăng ră anai, Danh Thị Mến, tui djă bruă pơtô pơtep glaĭ brơi tal rơnŭk tơdơi. Mŭt hrŏm amăng khul suang ăt tơnap mơ̆n. Yua khŏm tơña phung amĭ ama kơ ƀing adơi, arăng brơi ƀôdah ƀĭ. Yua kơ tơdah nao suang, khŏm nao ataih mơ̆ng sang. Yua kơ lu ƀing adơi suang sa rơwih, lĕ anŭn gơñu mil gơñu pơdơi. Ƀôdah gơñu gun găn tơlơi bruă kơ sang anŏ. Lơ̆m kâo pơtô brơi ƀing adơi suang, kâo mưn mơak biă mă. Yua kơ tơlơi phiăn juăt gru grua nghệ thuật Khmer, hmâo lĕ ƀing mơnuih pơtŏ tui. Ƀing adơi ră anai, tui suang lu tơlơi suang, kar hăng tơlơi suang kơkuh pơpŭ, tơlơi suang apsara, tơlơi suang nêsat, tơlơi suang kơđuh pơđông. Tŭm thŭn rơgao, tơlơi bruă wai lăng nghệ thuật gru grua gun juăt kơ ană plơi Khmer, ăt tui hmâo tring Kiên Giang lăng yom biă mă. Giăm anai biă mă lĕ, tơlơi bruă wai lăng djă pioh, hăm pơtŏ tui tơlơi yom yua gah nghệ thuật gru grua gun juăt kơ djuai mơnuih Khmer, ƀơi anih anŏm kơ tring Kiên Giang, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh pơ thŭn 2025, đăm ba rai tŭm bruă kơñăm, tŭm bruă jao, tŭm tơlơi bruă pơkra đăm wai lăng djă pioh, hăm pơtŏ tui tơlơi yom yua gah nghệ thuật gru grua gun juăt kơ djuai mơnuih Khmer. Tơlơi bruă lăng sŭ, lăng ĕp mă pioh sĭt nik čun anai, kơ tơlơi mă bruă wai lăng djă pioh, hăm pơtŏ tui tơlơi yom yua kơ anŏ pioh pơtŏ glaĭ, kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih Khmer ră anai, hăng tơlơi kiăng kơ ană plơi, amăng tơlơi bruă yua tŏ, tŭm tơlơi yom yua gah hơdră nghệ thuật anai. Kah hăng tơlơi bruă wai lăng hăng pơtŏ tui tơlơi phiăn juăt gru grua gun klă kơ djuai mơnuih, tring kian yang, ăt ngă bruă lu bruă kơnuă, amăng anŭn, hmâo bruă kơnuă wai lăng tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. Kah tơlơi bruă pơjing, ăt hlăk pơjing rai, ƀơi anai năm kơ tring, phŭn lĕ, brơi kơ dôm anih apăn bruă, dôm anih mă bruă, dôm anih năm, dôm čua, hmâo lu ană plơi djuai mơnuih Khmer hơdip dơ̆ng. Pơ anăp kơnh, jing tơlơi bruă pơjing anai, amra ngă bruă kơtang hloh, đăm ngă hiư̆m pă, ngă pơhơr kơ ƀing hlăk ai mơmơi mŭt hrăm lu hloh, gum brơi tơlơi bruă văn hóa văn nghệ đĭ tui hloh. Ră anai, kar hăng abih bang ƀơi dôm sang hră phổ thông dân tộc nội trú amăng tring kian yang, rơngiao kơ hrăm dôm anih hrăm phổ thông, ƀing ană amăn, dŏ tui pơtao pơtep brơi dôm tơlơi adoh, dôm tơlơi suang gru grua gun juăt kơ djuai mơnuih. Tơ̆ mơ̆ kar hăng ƀơi sang hră phổ thông dân tộc nội trú trung học phổ thông Kiên Giang, câu lạc bộ văn hóa văn nghệ tui pơjing rai, hrăm amăng pŏk tơnŏk ngui klă yom, hrăm amăng pơmŭt nao rai dôm boh tơlơi, gum brơi ƀing gơñu pơđĭ klŏng tơlơi thâo hluh, pơtŏ tui tơlơi thâo juăt kơ gơñu. ខ្ញុំក៏ចូលចិត្ត ចូលចិត្តរបាំខ្មែរដែរ ក៏ប្រឹងខំ Kâo hơkăp biă mă rơbăm Khmer, hăng kâo gir lăng, kâo hrăm tui mă ƀing ƀing ayŏng amai nao hlâo. Rơngiao kâo hrăm pơjuăt ƀơi anih hrăm, kâo ăt gir kơtir hrăm suang, hrăm adoh, hrăm ƀing gơyut gơyâo. Đăm gir kơtir wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. វប្បធម៌ខ្មែរ Thứ nhất là một điều là đó là sự quan tâm, ủng hộ, khích lệ của Tal sa lĕ, tơlơi lăng ba, tơlơi gum djru, tơlơi alum pơtrŭt kơ ƀing apăn bruă git gai anih năm, Sở Giáo dục, hăng phŭn lĕ Ban Dân tộc. Tal dua lĕ, hmâo dôm tơlơi pơkŏl pơkă, kơnang mơ̆ng dôm tơlơi bruă pơjing, dôm tơlơi pơtrŭn kơ Đảng, kơnuk kơna, kơ Trung ương, kơ anih năm. Tơlơi tơnap kơ tơlơi ngă bruă, hơdră pơtô giáo dục phổ thông phrâo, rơngiă lu hrơi mông. Samơ̆ sĭt yua kơ tơlơi bruă wai lăng djă pioh, pơtŏ tui dôm tơlơi yom yua, kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, kơnang mơ̆ng tơlơi adoh, tơlơi suang, tơlơi adoh hri, čing gong ngŭ ăm, lơ̆m tơwa đĭ, gum brơi ƀing gơñu pơmŭt amăng anŭn, đăm wơr bĭt tơlơi gleh glar. Mơ̆ng anŭn, gơñu hrăm hră klă hloh. Giống như là đỡ áp lực, đỡ stress đó, để từ đó các em học tập tốt. Câu lạc bộ văn hóa nghệ thuật ƀơi sang hră phổ thông dân tộc nội trú trung học phổ thông Kiên Giang, hlăk hăng jing laih sa tơnŏk ngui, đăm ƀing mơmơi sang hră, pơtŏ tui tơlơi thâo rơgơi amăng lu tơlơi mă bruă. Mơ̆ng anŭn, gum brơi ƀing gơñu pơpha nao rai, mŭt hrăm hrăm pơjuăt, đăm đĭ tui hrăm. Hmâo tĭm hrơi mông đăm su suaih, pơmơ̆n lăng lu hloh, kah nghệ thuật gru grua gun juăt kơ djuai mơnuih. Lơ̆m hmâo tơnŏk ngui klă yom, jĕ giăm nao rai, ƀing mơmơi sang hră, ƀu kơnang kơ tui pơdơi pơdă, tơdơi mơ̆ng dôm hrơi mông hrăm hră gleh glar. Biă dah, ăt dŏ lĕ, tơlơi klă đăm hrăm pơjuăt dôm tơlơi thâo juăt amăng tơlơi hơdip dơ̆ng. Mŭt hrăm nao rai, đăm ngă hơen, mŭt nao amăng tơlơi hơdip, ngă pơjing yŭn anai tơlơi čang rơmang, tơlơi čang kiăng kơ rĭm čô.